Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, aijja onorár montún areggúa video loi aiccám. Aijja video mazé añí onoráre cíkaiyum de ngár kaidaré, buijjó né ze? Rohingya zubanor mazé zibá ngá gua asé, Rohingya zubanor hórofor mazé, e ngár kaidaré aijja onoráre cíkaiyum de, buijjó né ze? Tóile cúru gorí. Bismilláhir rohmánir rohím. Ngá, ibá óiye de ngá, ngár kaida, ngár kaida. Tóile añí entú lekí di, e ngáttu nakor na ga, nakor na de gar abas fúañti niyolibóu, buijjó né ze? Ki hoódde? E ngáttu nakor na de gar abas fúañti niyolibóu, en hoódde, buijjó né ze? Tóile ngá hoódde hórof iyór mazé duwá hórof gólaiya, nakor na de ga. E hórof dunúa ngá mazé gólaiya. Nakor na mani gunna abas. Nakor naré foitté nakor bútottu nilibóu. Tóile gar ibá alok abas. Gar abas eddoilla, nakor nar abas eddoilla. Dinúa zoma goillé, dinúar abas mililé, mani naga abas ó. Tóile añára ngáre foribár cómot añárattú naga abas nile dile, buijjó né ze? Tóile ngá mazé nakor na de gar abas gólaiya, e duwá hórof ngá mazé gólaiya, buijjó né ze? Tóile añára mesal mazé sailé buzí fari, ze honó hotá céc mesal loi buzá za. Tóile sai, mesal, yiántu añí mesal hoggúa ainní. Sang. Sa afor ngá, sang, sang hoití naga abas. Sang, buijjó né ze? Héndilla rang, ra afor ngá, rang, rang hoití yó naga abas. Ranga, ra afor ra, ngá afor, ngá afor ngá, ranga, ibá yó naga abas. Kiyólla ngá asé de tólla. Tói yar bade cíng, cá ifor théla ngá, cíng, guru cíng asé de cíng eri. Tóile cíng, cíng hoití naga abas. Beng, ba efor ngá, beng, naga abas. La efor ngá, leng. Eçé óttu ngá, ngá ibá no aiyaré, ga óito bóliyaré, ki óito? Lek, leg, leg, héndilla óito diri. Ehón ngá cómot leng, beng, leng, beggún naga abas, buijjó né ze? Tóile yar mazé nakor na de ga diya óito de zagar mazé, cúde ngá uggúa aniyaré sang banai félaiye de, buijjó né ze? Tóile añáttu cúde lekí diyé, onorá só. Sang ibá loiyaré, ibá loi sóiyi. Sangoré endilla lekíle faribá, ibá dóilla lekíle faribá. Buijjó né ze? Tóile yiántun sa afor nakor na ga sang enní añí lekí di, buijjó né ze? Sa afor nakor na ga sang. Ibá yó sang, ibá yó sang. Tóile sa afor ngá sang. Tóile yiántu lamba no goríyaré nakor na de ga dinúa no aniyaré lamba ói zaibo bóliyaré baçir mazé aníbolla ngá ibá ki goijjé de, banaiyé de, bani, buijjó né ze? Tóile duwá diya foré de zagar mazé eggúa diyaré mani baiththá gorí félai duwá. Tói héndilla rang, ra afor ngá, rang. Ibá yó rang, dinúa sóiyi. Ra afor nakor na ga, rang. Tóile onorá dinúa lekí faribá, kintu lamba no gorí baiththár mazé ngá dile ói zagói, buijjó né ze? Tói héndilla beng. Eçé beng, beng, beng foijjé diya, ba efor ngá, beng. Ibá bengoré endilla lekíle faribá de to. Ba efor nakor na ga, beng. Tóile nakor na de ga loi félaiyaré, e ngá ibá di diri, beng. Tóile onorá buzí faijjó bóli acá gorír. Tóile onorá mani nakor na de ga diya foré de zagar mazé, e dinúa no diyaré ngáre de diri, buijjó né ze? Tóile ngáre foittí naga abas nilibó, buijjó né ze? Ar motto fori sai. Sang, sa afor ngá, sang, rang, ra afor ngá, rang, ranga, ra afor ra, ngá afor ngá, ranga, cíng, cá ifor théla ngá, cíng, beng, ba efor ngá, beng, leng, la efor ngá, leng. Sang, beng, rang. E tinúa yó de héndilla ya. Sang, rang, beng. Ó sóiyi, tói onoráre buzáibolla bóli dinúa lekí dahái de, buijjó né ze? Tóile ngár kaida óiye de eddúr. Tóile acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.